Be wyt ti'n neud? Paratoi ar gyfer y ffilm newydd Star Wars. Ti'n gwybod mor hir fi bod yn disgwyl am hwn. Cool. Ond ti'n gwybod bod yna lot o stwff Star Wars arall ar gael? Pardon? Nofela, comics, rhaglenni teledu, gema fideo. Wel, brynsiach a breision. Hang on, mae lot o'n nhw'n rubbish. Sticiwch efo ni, folks. Fydd hwnnw'n ddiddorol. Cool. Heir to the Empire. Hwn ddechreuodd bob dim, ti'n gwybod? Y nofel cyntaf i gael ei sgwennu ar ôl Return of the Jedi ac alla'r gorau. Dewis da, Daf. Dwi'n prawd o'n chdi. Ond dwi'n cwe'n dal ysbryd Star Wars, chwaith. Na di? Na, gwranda'r hwn. 3PO cocked his head towards Luke's cup. Forgive me, sir, but may I ask what that is you're drinking? This, Luke glanced down at his cup, is just something Lando taught me to make a while back. In spite of such a shady origin, it's really quite good. It's called hot chocolate. Yeah, okay. Well, if you find rhywbeth arall i chdi ddarllen. Oh, Chewie, Han said. This cream tea is absolutely delightful. Okay. O flaen rhyddhau The Force Awakens, mae Marvel di bod yn rhyddhau comic Star Wars. Ie, fi'n cam o flan ti a dychwyd i gael ei fan hyn. Oh, cool. Wel, na i just... na'r hen comics Marvel di rein. Na, maen nhw'n rubbish. Na, Daf, paid, Daf! Pan yn y byd bod Han Solo yn hongen byty efo cwningen mawr gwyrdd o'r enw Jackson? Be os ni deitha chdi bod yna nofel lle mae Princess Leia yn ymlaeth perthynas i Jabba the Hutt efo lightsaber? Hutt, slug mawr enfawr sy'n methu wneud symud, with a lightsaber, hwnna sy'n stupid. Yep. Cytuno? Be ti chwarae? Star Wars, Masters of Terras Kasi ar y PlayStation. Beat 'em up Star Wars, Daf. Bys ti'n meddwl bod taro rhywun yn y chops efo lightsaber, drosodd a throsodd yn cael dipyn bach mwy o effaith. Ond o le fedrwch chi chwarae fel eich hoff gymeriadau i gyd fel... Hor. Ie, pawb yn cofio hor o'r ffilmiau, ynddi ni? O, na fe, digon am hwn. Beth amdano bach o teledu? Diolch beth. Edrych, Holiday Special Star Wars mlaen. Nawr, mae rhaglen dyledu yma o 1978 mor wael, mae hyd yn oed George Lucas wedi cyfaddu'r peth. A dyma'r dyn ath gynhyrchu Howard the Duck. Pa mor ddrwg ydi o? Wel, mae yna ddynas virtual reality yn canu can o gariad tuag at dad Chewbacca, Itchy. Mae yna ddarn o'n fo sy'n ddim byd o'n rhaglen goginio. Yn Star Wars. Ydyn nhw ddim hyd yn oed yn siarad am hot chocolate. Ac ar y diwedd mae Princess Leia yn canu. A nid yn unig hynny, ond i diwn thema'r ffilmiau. Wel, ish. Ti'n be, ar ôl hwn i gyd, fi'n cael fi'n ffain yn aros am y ffilm newydd. Wel, os ti wir yn desperate, fysa ni yn gallu gwachod y prequels. Na, dyw'r prequels ddim yn bodoli. Ond... Na, dyw'r prequels ddim yn bodoli.